aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Sonra aramız bozulmasın. Tamam mı? Tamam. Aferin. Ha. Ortalığı karıştıran öğretmen sensin demek. Müşerref oldum efendim. Ben de Zeynep'in müstakbel kocası Volkan Baykara'nın babası Ekrem Baykara. Çok iyi bir evlat yetiştirmişsiniz. Sizi tebrik ederim. Eksik olmayın. Nasıl biri olduğunu saklamak için buradakileri susturmaya geldiniz herhalde. Yok, hayır. Biz kimseyi susturmadık. Buyurun, istediğinizle konuşabilirsiniz. Hiç kimse polise bir şey söylememiş. O kızın başına gelenler hiç mi vicdanınıza dokunmuyor? Biz bir şey görmedik. Ya sen ne istiyorsun bizden? Yazıklar olsun ya. Hiçbiriniz konuşmayacaksınız değil mi? Konuşacak bir şey yok. Bu evi kimin yaptığını, bu evin kızını, kimin mahvettiğini kimse söylemeyecek mi? Bakın, bugün onlara, yarın size. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın derseniz, gün gelir o yılan sizi de zehirler. Tamam, yeter artık. Hadi bakalım dağılın. Evli evine, köylü köyüne. Hadi. Hadi, hadi. Burası Sarpça öğretmen. Ben istemezsem kimse bir şey duymaz. Gerçek, ben ne istersem odur. Oydu. Geçti artık diyorsun yani. Geçmişte kaldı öyle mi? Bunu sen mi değiştireceksin? Daha önce kimler denedi bilsen duysan şaşarsın. Ama kimse beni yıkamadı. Seni Özoğlu'nun yıkmış da farkında bile değilsin. Sen benim oğlumla ilgili konuşma. Bu meseleden de elini çek. Volkan o kızla evlenecek. Madem bu kadar idealistsin, git başka bir kız bul. Onunla yap ne yapacaksın? Benim kurallarımla, Baykara kurallarıyla oynarsan ben de sana yardım ederim. Aksi halde Burada ömrün uzun olmaz. beni tehdit mi ediyorsun? Yo. Ben tehdit etmem. Yaparım. Bir daha beni seninle konuşmak zorunda bırakma. İyi akşamlar öğretmen. Güzelim. Anlaştık değil mi? Kötü günler geride kaldı. Sildik artık o geçmişi. Hı? Dur, dur. Ne olur dur. Allah aşkına dur. Korkma artık benden. Dur. Dur. Sen inat etmezsen... sen bana ihanet etmezsen ben sana zarar vermem. Ben her koşulda nasıl seni seçiyorsam... sen de beni seç. Niye? Mutlu olmak için. Hayır. Niye beni seçtin ha? Niye ben, niye? Ben senin o güzel yüzünü sevdim Zeynep. Gözünün bebeğini sevdim. Benden daha güzel kızlar var. Sen çok masumsun. Keşke hiç görmeseydin beni. Ben senin saçının teline ömrümü veririm. Ömrümü. Hep benim olsun istiyorum. Hepsi benim olsun istiyorum.
saçımın telini öyle mi? Zeynep dur. Al saçımın telini öyle mi? Zeynep dur. Al hepsi senin olsun al. Zeynep dur Allah aşkına dur. Zeynep bir sakatlık çıkacak dur. Bir sakatlık çıkacak. Çıksın. Çıksın git almadı sevme beni çıksın. Güzelim dur Allah aşkına dur Zeynep. Yaralı yüzümle sevebilecek misin beni ha? Zeynep ne olur dur. Yaralı yüzümle sevebilecek misin? Zeynep. Zeynep dur. Yaralı yüzümle sev... Sen benim Zeynep'imsin kızım. Sen benimsin. Benim sevdiğim kadına kimse zarar veremez. Sen bile anladın mı beni? Yarın bizim düğünümüz var. Sen de anlayacaksın. Benim sevgim bize yetecek. Bitti. Peki o zaman. Çok teşekkürler. Yaktınız, yıktınız, milleti susturdunuz yetmedi. Şimdi sıra devletin savcısına mı geldi? Pervin Hanım, siz savcı beye ulaşırsanız benim geldiğimi söylersiniz. Çok mühim. Savcı bey yok mu? Yok. Sana sormadım. Anladığım kadarıyla zaten sen kimseye bir şey sormuyorsun. Ne konuşuyorsun sen ağzın içinde? Boşuna geldin diyorum. Savcı bey İstanbul'a gitmiş. Bugün gelmeyecekmiş. İyi günler Pervin Hanım. Bana baksana sen. Senin hala ne işin var savcıyla? Zeynep'in evlenmesi için zaten bütün izinleri çıkarmışsınız. Sana diyorum. Polise gittim bugün. Zeynep'in kurtulması için savcının talimatı gerekiyor dediler. Yoksa sen onu mu engellemeye... Sen bu kızı kurtarmayı çok mu istiyorsun? Ha? Her şeyden çok. Tamam. Gel seni Zeynep'e götüreyim. Bırak. Ne oldu? Korktun mu? Hani atıp tutuyordun? Daha arabaya binmeden bastın yaygarayı. Hadi gel. Gel. Burası... Zeynep Zeynep diyordun. Al sana Zeynep işte. Zeynep? Zeynep? Hadi gördün işte. Bak Zeynep orada. Git al bakalım alabiliyor musun? Ama burası benim daha önce geldiğim ev değil. İyi işte. Bundan sonra her yerde bana Zeynep'i sormazsın. Dur, nereye? Sen Baykara değil misin? Damadın amcası dediler senin için. Kim ne dediyse gerisini ondan öğren. Evet. Anladın mı şimdi kim kimmiş? Küçük Baykar'a çözdürdün mü sonunda? Sen kardeşler dedin. Yani Volkan'ın amcası. Kağıt üzerinde amcası yani. Çaktın. Ama hayatta bu ailenin en büyük düşmanı. Of Elif, of! Of Elif, of!
Çocuklar alın şunu. Ne yanına hocam? Ne oluyor? Ders yapmaya gidiyoruz. Bunun için mi çağırdınız hocam ya? Biz de Zeynep'le ilgili bir gelişme var falan sandık. Ders mersi hiç çekemem ben ya. Hayır bir de bana bu kadar insanı toplattınız ya. Of. Ders dediysem... Hadi ufaktan yol verin ben. Çocuklar! Zeynep için. Ayrıca derse karşı olan bu tutumunuzu da sonraya saklıyorum. Nasıl Zeynep için? Anlattırmayın işte, güvenin bana. Ha işte bak bunlar tam böyle işte böyle bir yetişkin lafları. Bana anlattırmayın, güvenin falan. Başka hocam? Zeynep'e iletmem gereken bir mesaj var. Onun Volkan'la evlenmemesi için. Sadece o da değil. Zeynep'in kurtulmak için umutlarının yeşermesine ihtiyacı var. Var tabii hocam. Kaçıracağım dediniz. Kızın evini yaktılar. Fidan'la da konuştum. Çökmüş kalmış kız. O zaman yardım edin. Gidip Baykaraların evinin önünde ders yapalım. Zeynep de yeniden ayağa kalksın. Baykaraların malikanesinin ders mi yapacağız? Oo, bombalara gel. Evet. Ne diyorsunuz? Yani Zeynep için denemeye değer. İyi iyi deneyelim ya. Hem benim de işime gelir Baykar'ın malikanesinin de şamata çıkarmak. Hadi. Hocam. Hocam. Geç abi. Hocam siz böyle. Elif hocam. Doğukan, teşekkürler kapı için. Ne oluyor ya? Çakma prensesin kaleye baskın var. Gelin çocuklar. Kaldır şu başını kaldır. Saçını falan da kesmişsin zaten bari başını dik tut. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde fiilimsileri ve çeşidini işleyeceğiz. Ne oluyor dışarıda? Elif Hoca. İlk cümlemiz, Zeynep okumayı çok sever. Kim söyleyecek? Okumak. Hocam. İsim fiil olmuş. Doğru, aferin. Diğer cümleye geçelim. Ne işi var bunun burada? Git söyle Ferdi'ye şunu def etsin hemen. Aşılamayacak engel yoktur. Kalırsan oğlum. Bilmiyorum ki oğlum. Esma, Nasıl engel? Aşılamayacak engel. Sıfat fiil hocam. aferin Esma. Peki sonraki? Zeynep son ana kadar umudunu kaybetmeden savaşmalıdır. Zeynep, sen biliyor musun cevabı? Bilmiyor musun? Biliyorum hocam. Biliyorum. Umudunu kaybetmeden. Kaybetmeden zarf fiil. Aferin Zeynep. Çok doğru. Gir içeri. Arkadaşlar, bütün bunlar sözlü notu olarak karnenize yansıyacak. Zeynep bu senin için de geçerli. Zeynep, her şey iki dudağının arasında. Başka yolu yok. Her şey sana bağlı biliyorsun değil mi? Biliyorum hocam, biliyorum. Gir içeri. Geç. Engelleyemeyeceksiniz okumamı. Evlensem bile yine de okuyacağım ben. Bakıyorum öğretmenini gördün dilin açıldı senin gene. Zeynep yapma yavrum. Anne ben vazgeçmeyeceğim.
Dün akşamki halini ne çabuk unuttun. Unutmadım. Gerekirse o hasta oğlumla konuşurum. Yine giderim okula. Sen benim oğlumu kışkırtmaya çalışıyorsun öyle mi? Dua et bugün düğünün var. Ama o düğün geçecek. Bitecek. Bakalım ondan sonra böyle okul diye tutturacak mısın başıma? Bayan, ne yapıyorsunuz siz burada? Ders yapacak başka bir yer bulamadınız mı? Bulamadım. Bul o zaman. Burası Baykara Malikanesi'nin önü. Alın bunları buradan. Ne yapıyorsunuz? Bir dakika. Çocuklar. Durun. Çocuklar. Oğlum bassanız yere. Yeter sizde. Kesin şunu. Ferdi, al şu adamları da gir içeri. Doğukan Bey, Macide Hanım'ın kesin talimatı var yalnız. Ferdi, ben göndereceğim onları. Sen kimi nereye gönderiyorsun ya? Siz kimsiniz? Hocam, Zeynep geldiğinizi gördü. Söylediklerinizi de duydu. Bundan sonrasının kimseye bir faydası olmayacak. Efendim müdür bey. Ama bakın... Tamam müdür bey. Müdür mü? Okula dönüyoruz. Hadi çocuklar. Merhabalar, ben Emir Baykara. Evet, Savcı Bey'e ulaşabildiniz mi? Ha, öyle mi? Döndü mü? Anladım. Toplantı bitince bizimle görüşecek o zaman. Tamam, peki. Ben de birazdan geliyorum. İyi günler, sağ olun. Öyle gaza gelir gideriz. Sonra müdür bir telefon çakar saf saf geri döneriz abi. Ya ne olacaktı? Öğretmen gelecek de kızı kurtaracak. Bırak be abi. Çocuk gibi gaza geldik ya. Çekti mi müdür fırçasını hocam? Ha? Zeynep evleniyor. Biz de olaysız, slogansız dağılıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Öfkenizde haklısınız. Ama vazgeçmekte de, beni yargılamakta da haksızsınız çocuklar. Çünkü daha bitmedi. Elif hocam. Tamamdır. Ne tamamdır Mehmet? Hani siz ablama savcıyla konuş kurtulursun. Her şey iki dudağın arasında demiştiniz ya. Zeynep konuşacak mı yani? Savcıyla Elif hocam gelsin. Her şeyi anlatacağım dedi. Sen ciddi misin? Evet, ablam savcıyla konuşacak ve evlenmekten kurtulacak. Demek ki insan cesaretle coşup belki çocuk gibi heyecanla gerçek bir adım attığında gaza gelmiş olmuyormuş. Sonucunu alıyormuş. Değil mi gençler? Mehmet, o zaman sen hemen eve git ablana haber ver. Ben savcıyı alıp geleceğim. Tamam mı? Korkmasın hiç. Tamam, görüşürüz hocam. Elif hocam, ben de sizi almaya geldim. Savcı Bey dönmüş ama acil bir toplantıya girmiş. Bitince bizimle görüşecek. O zaman savcıyı alalım, o düğünü basalım. Zeynep artık o evden kurtulsun. Hocam, basalım demeyelim de... Savcı Bey'le gerekeni yapalım diyelim. Gidelim mi? Emir abi biz de geleceğiz. Esma, olaylar yeterince büyüdü. Daha fazla yükseltmeyelim. Sen doğru eve. Emir Bey haklı Esma'cığım. Zeynep'in kurtulmasını siz sağladınız. Haberdar edeceğim sizi. Oo, hep aynı hikaye ya. Biz de gelseydik ya. Evet. Çocuklar, söz veriyorum. Söz. Hocam. Macide Hanım geliyorlar. Hah tamam. Ekrem geliyorlarmış. Gelsin.
Güzel kızım benim. Niye açık senin duvağın? Ha? Gel kapatalım biz. Pervin Hanım. Emir Bey biraz daha bekleteceğim sizi. Savcı Bey'in toplantısı henüz bitmedi. Bizim toplantı bekleyecek durumumuz yok. İşimiz acele. Elif hocam biraz sakin olur musun? Olamam. Olsan şaşardım zaten. Pervin Hanım, durum gerçekten çok acil. Emir Bey içerideki toplantı da çok çok önemli. Savcı Bey kesin talimat verdi. Evet. Siz Zeynep Aydan, Volkan Baykara'yı hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Gelin Hanım biraz heyecanlı herhalde. Tekrar soruyorum. Evet. Sonunda benimsin. Bitti mi? Maalesef daha da uzayacak gibi görünüyor. Uzayacak mı? Evet. Ama geç kalıyoruz biz. Elif Hanım. Elif dur. Ne oluyor? Sayın savcım, şu anda bir kızın hayatını mahvetmek üzereler. Rica ediyorum, lütfen kusurumuza bakmayın. Elif hocam, Zeynep kızımız için çok endişeleniyor. Emir Bey tamam da çok ciddi bir toplantı halindeyiz. Ya böyle bir giriş yakışık alır mı? Almaz muhakkak. Her şeyin bir usulü, bir şekli var. Ya böyle toplantıya dalarak olur mu? Her şeyin usulünde, şeklinde bu Baykara ailesi öyle bir bozdu ki beni de böyle bir tavra mecbur ettiler. Gencecik bir kızı istemediği halde ruhen hasta bir adamla zorla, tehditle evlendirmek üzereler. Maalesef doğru. Eminim toplantınız çok önemlidir. Ama sorarım size. Hangi toplantı küçücük bir kız çocuğunun hayatından daha değerlidir sayın savcım? Savcı Bey emniyete de haber verin dedi değil mi? Dedi Elif dedi. Bundan sonrasını ona bırak. Bak senden ricam, lütfen biraz sakin ol. Kalkmıyor musun oynamaya? Volkan yapma ne olursun. Yetti yani bu kadar düğün. Olur, bana uyar. Hadi gel. Nereye? Güzelim bitirmişsin düğünü. Odaya gidelim baş başa kalmaya.
Ne diyorsun ya, olmaz. Delirtme beni insanların içinde. Sen benim karımsın artık. Volkan bırak ne olur. Gel. Volkan, oğlum nereye? Odaya. Yetti bize bu kadar düğün. Gideceğiz. Nereye? Nereye? Biraz düzgün dur. Beyinsiz herif. Ekrem, sessiz ol, insanlar duyacak, rezil olacağız. Öyle de rezil olacağız, böyle de. Göz kulak ol. Oğlum, olur mu hiç böyle şey? 2 saat daha dayan, ne diyeceğiz insanlara? Ya umurumda mı bu insanlar benim? Ben almışım Zeynep'i. Kov bunların hepsi. Hepsi gitsin bunlara. Güvenli. Volkan! Ah! Aldı kızı gitti. Tövbe tövbe. Gerdeğe mi gitti bunlar? Şükran, sessiz ol, insanlar duyacak. Macide Hanım, bunca insan ne olacak şimdi? Bilmiyorum Şükran, bilmiyorum. Damat sarhoş oldu de, gelin fenalaştı de, bir şey de bilmiyorum. Ya Allah'ım. Macide. Nerede? Çıktı değil mi? Macide, ben onları yukarı gönderdiğimi bıraktım sana. Böyle kepazelik olur mu? Ekrem, ne yapalım, idare edeceğiz işte. Bu kız iyice şirazesinden çıkardı bu oğlanı, ne yapalım? Kız çıkardı. Fidan'ı aradım ama açamıyor muhtemelen. Düğün başlamıştır. Ondan açamamıştır. Geç kalmayalım Emir. Emir Bey, ne olur geç kalmış olmayalım. Yaklaşma. Volkan, yaklaşma. Çok güzelsin. Ekrem Bey, savcı bey geldi. Oo, hoş geldiniz sayın savcım. Hoş bulduk Ekrem Bey. Sakin. Ne oluyor? Elif hocam. Elif hocam kurtar beni. Gel buraya. Bırak, gideceğim buradan. Hiçbir yere gitmeyeceksin. Sen artık benim karımsın Zeynep. Ben senin hiçbir şeyin değilim, bırak. Şimdi olacaksın. Sen niye geldin buraya? Bu kepazeliği bitirmeye geldik. Nerede Zeynep? Gelinle damat nerede Ekrem Bey? Bilmem sayın savcım. Az önce buralarda bir yerdeydiler ama. Çağırın gelsinler o zaman hemen. Ferdi, hadi koş hemen haber ver Volkan Bey'e. Ekrem Bey, odaya çıktılar onlar şimdi. Nasıl olacak? Odaya mı çıktılar? Düğün devam ederken mi? Genç bunlar sayın savcım. İçkiye dayanamıyorlar ki. Bizimki de 2 tane içince... herhalde kendine gelebilmesi için annesi Volkan'ı odasına göndermiştir. Ne yaptınız Zeynep'e? Elif Hanım, bir durun isterseniz.
Tamam. Gelin gelsin o zaman. Zaten ben de onunla konuşacağım.